Ma come? Jesse, draga! Evo, draga, šta ti je to, čerpe? Nemoj se mi jasre poja da se zmajne kacin, neće tebi ništa. Jesi, nasi mi to! Nemam gdje sa njim, ona pa došao je sa mnom. Če slušat će, on vidjet će se. Nemoj čer samo ga pušta dole. Ma nije ću ja njeg, draga, spušta, tebe čuvat ću. Vidi kako je šon, bolja. Otko tebe, kad si došla? Joj, šuti, ja sam došla gore, izdolit ću vam da malo odmorim od ozgo, reko, puno radim, povazdan svaki dan, i eto, ajde, reko, malo da dođem, reko, malo da i kacin vidi Bosne. I kako si došla? Išla sam s autobusom, i ovi naši vozača, pa oni meni sve nešto. Tam ovako me poprijeko gledali, u kada sam slona unijela, bogat, hajde. Pa to je samo jedan opični kacin. Šta, i pravo bogat, pa oni imaju evropski pacuš i papire. Fino, fino. Mojne ljube. Hoćeš li da ga uzmiješ malo? Neka čer, hvala, neka, neka, samo ti drži da nemoj da mi samo dole siđe da mi namještajne. Ja sve tebe nisam ništa vala promijenila. Sicin? Sicin? Guten. Guten, kad ću? Nemoj! Ale, samo sad uznemiren, zato što osjeti tu tvoju energiju, mu jasira. Čuvaj ti njeg dobro. Ma neće tebe mu jasira u pantice, ona koza jedna. Kad si nabavila to? Ja sam njega 600 euro platila, to je pravi kacin. Mi se pravo u Bona poželimo kad ja odem arbajt, pa on sam kuć. Pa malo izađem u šetnu, izvedem ga, kupim mu nešto gore. Znam, Boga mi nekad zaplakat kad ga moram ostavit. Baš sam te htjela pitat, draga, sad moram ići tamo do frizera da mi malo voljumen popravi. Mogu li ostavit kod tebe? Kod mene da ostanem, a nemoj, čeri, Boga ti nemoj ponesti to sa sobom. To bo nam jesla, pa nije ti ovo kacin za oko okuće, ovo ti je prava Ujedinjeno Kraljevska. Nemoj, nemoj, pa šta ako bude morao u WC, kako ću ja sa njim? Jede, samo neku času, imam ja pjeska ovdje za njega, pa istreseš i on kad se pokaki, ti samo to očistiš. Sači? Fino imaš, ako imaš metlicu, ako nemaš, možeš to i rukama. Rukama! Nemoj, čer, nemoj, čer, nemoj, čer, pa glasno će ti biti taj drca, ti ponesi sa sobom. Blago će ti biti pa da mu dadi nešto, ne znam što da mačke jedu uopšte. Da li je mene moram bonavati iš do čašina na pijacu? Joj, tebe vas da ideš na pijacu, nema veze, odjeću ga fikreći. A ja fikreti, najbolje, najbolje fikreti gore ti to odnesi, a nemoj ti to kod mene. Ovdje, ja. Najne kacan, šta ćeš kad mi nadaju njim frizerski salon? Tamo u Njemačku, boga, nama svugdje možeš kacan. Neću vam u vašu Bosnu nikad više doć. Pa ćemo mi opet tebi malo sutra doć. Ma ne moraš, Bona, ma ne moraš, došla si, evo sad, ne moraš opet, idi obiđi nekog drugog, kam je nisi bila, ja. Evo ovaj Gucci pojas, što me steže, što sam kupila novi od 1800 eura. Ajde, draga. Ajde, draga, pa se vidimo. Čus, čus. Pa se vidimo sutra, čus, čus. Radio, čus, čus. Sđo s mačkom, ljubiću donjela, skidaj, čer se nada to, sve daju stivač, moram tepi, polaj sklon.